you have a problem, don't worry. Hand it over to the Buddha. Just listen to him and you will see the light to all the darkness and miseries. Gautama Buddha is here for you and me. By your side, day or night, rain or shine. Gautama Buddha is here for you and me. Welcome him to our hearts to eternity. If you have a problem, don't worry. Hand it over to the Buddha. Just listen to him and you will see the light to all the darkness and miseries. Gautama Buddha is here for you and me. By your side, day or night, rain or shine. Gautama Buddha is here for you and me. Welcome him to our hearts to eternity. Gautama Buddha is here for you and me. By your side, day or night, rain or shine. Gautama Buddha is here for you and me. Welcome him to our hearts to eternity. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo ko vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Những người đã làm được việc lành trong hoàn cảnh nào, trước hết phải tưởng đến cha mẹ đã quá giảng, phải tưởng đến chư thiên ngự trong các nơi, nhưng là ngự trong nhà mà chẳng nên bỏn sẻn, nên làm việc phước thí, lại phải tưởng đến tứ đại kim cang hộ trì bốn châu thiên hạ. Một là đức vua Kuvera, hai là đức vua Dhataraṭṭha, ba là đức vua Virūpakkha, bốn là đức vua Virūḷhaka, là Chúa cả chư thiên, có đủ sự sáng cả. Chúa chư thiên ấy, nếu được người cúng dường, do phép hồi hướng, người làm đặng phước lành đã hồi hướng ấy, chẳng phải không hiệu quả, mà chân thật được sự quả báo. Nếu dakkhiṇā dāna mà người đã cúng dường rồi, là phước thí đến chư tăng, dakkhiṇā dāna ấy mới được kết quả lợi ích lâu dài đến những quyến thuộc đã qua giảng. Do nhờ nghiệp theo duyên cớ sự cúng dường mà thí chủ làm trong lúc hiện tại đây, cầu xin cho được kết quả đến những người đã qua giảng. Cầu xin các quả lành mà người đã mong mỏi cho được mau thành tựu kịp thời đến người. Cầu xin những sự suy xét chân chánh cho được tròn đủ đến người. Như trăng trong ngày rằm, bằng chẳng quay cũng như ngọc mani chiếu sáng rõ ràng, là ngọc quý báu có thể làm cho tất cả sự ước ao của người được như nguyện. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ raṇā parantassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sādhu, sādhu, lành thay do sự phước báo mà chúng con đã chung sanh làm đây. Hãy là mối duyên lành để dứt khỏi những điều ô nhiễm ngũ ngầm nơi tâm trong ngày vị lai. Sādhu, sādhu, xin chư thiên và nhân loại hoan hỷ phước báo của chúng con làm trong ngày hôm nay. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato so long, and the gods and men, so they said, homage to the Lord. In the ancient land, a child is born, once in a time so long, and the gods and men, so they said, homage to the Lord. Namo tassa